Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Denver at taga-probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak abinabae, ket namin ano alinukudak dagiti lalaki. Ket gapo iti dayta, naikadeng ko ti maysa abanag. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasalitaan ni Denver. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, ti awanan ba ina lalaki? Kung naglaki din, isun ti makatuluyak. Ngam, ay na, padamat lang dangiti mo na anak relasyon ko. Ay, luklukунdak lagayam. Ay na, saan abaro adamag day ta kanya, Denver? Tinawon samot nga agsukat ka iti karelasyon, gaputa tinawon mo't amatakwatam aluklukunda ka laang. Ay, day ta nga rutina sakit. Apay, akasto iti agayat. Apay, rumba nga masaktan. Diyak amo ti sawakan ka, gayam. Isardeng mo nga minin ti agayat. Ti pamilyam latan ti ipatag mo. Total, isuda ti pudno amang ipatpatagkan ka. Ipatpatag ko mo ti pamilyak, ah? Kunjak mo't idabaybayan. Ngabjak malabdan ti bagik nga agayat. Nangruna, no addaman maamamok a kursunada. Aglalo, no adda maamamok agwapo kunam Si Kamat, anya ngay ti pilyak. Jekit din pangit? Tinapatag na singpet, kan saan aman loloko. Ay, imbakin ka, ah? Tanapundo ti kayan ayat mo? Wala. Agur-urnong ka nun iti pagkasar ni. Anya? Ay, sana all maikasar. Katuan tababae ak nga rod. Ngam si ka, patyam ka di nga damang ikasarkan ka, kat saan kamot nga aganak. Ay, sige, iparuban pay. Ay, kaslasan agayam ti pangibilbilangan kanyak. Nasakit kang agsasao. Ay, nagayam, saan ka kumaamasak-sakitan? Ibagbagak laeng tipod no. Ay, talaga aswerte ka iti negosyo, anak ko. Agasem ngay, nakaipatakder ka manen iti maysapay a branch ti salon mo. Swerte ak ngagpaiso iti negosyo. Malasak mat itinagan ni Ayat. Anak, saan mo kumaunay ariknaen ti pananglukloko daken ka? Tinapateg, saan asika tinangluko kadakwada? Ken ada kami mat amang ipatpategen ka. Sa bagay matkit di nanang. Naawat da nga uray kastuya. Ken uray ni tatang. San akas kadagiti dadduman dita? Ano maamuandan abakla ti anak da? Ay, laksidendan nga anak. Gapo, tamaawatan mi tiriknam. Awan mutlat maaramidan may. Nga uray mamin anu mi idi nga ibaga nga agpakalalaki ka. Diyak mat nagayatan ti kastoy ariknak, nanang. Tilahang daw-dawateken ka. Taang ay sikati na asin sa uti panagbiag na. Saan mo ko maabaybayan? Ken imutan ti kabsat mo. Talaga mat, nanang. Diyak mat imutan ni Manong Boni. Siyak to pa yun ti adadong aggas-gastos para iti masapsapol ti putot na. Ano sam anak ko? Taagtalon laeng mat ngamen ti pagsapulan ni Manong mo. Ibagbagak nga rod. Asaan da nga anak. Ay, uray aganak da pa'y itimay sa lalaki. Husto ko man. Umanayin ti duwang anak. Narigat ti adu ti anak. Karkarong agrigat tayo a Pilipino, no kasta nagadu ti anak. Ay, wen nga rod Kita da kami ken ni tatang mo. Dua kayo laeng. Ang anyangay nga rod. No adda dagiti ado ti anak na. Ay ket, ano sandan nga aywanan. Ken padakkelen dagiti anak da.
Mayak man, ading ko. Oh, manong. Kasapulam ka diti kwarta, iso nga imay ka? Kuma, awan nga minan gatas di ka anakam. Ket, ikan ka. Nasaysaya at langan nga agpay iti ka anak ti kwartak. Ngam ti agpay ka dagiti lalaki aman loloko. Apay, linukon na ka man hindi kayan ayat mo? As usual, us-usarandak laeng. Isardeng mong aminan ti makirelasyon. Diyak nga ron maliklikan, manong. Katsapay kumata maawatan dak iti day taabanag. Sabagay, saan mi matama itad ti pagdagsakam? Pagyamyamanak lang ta saan ka naimot, tultulungan naklat ta. Awan ang yaman na, manong. Sige, mabitlaeng, taitid ko ti kwarta kasapulam. Ay no, tidugan ti bukyo, tatang. Umay kayo, tapukisan kayo. Wen man nga agpay subarok, pukisan nakman. Balasang ko, kunayo Urean niya ti aramidem, lalaki kan tulat ta. Ang babae nga rutiriknak. Labanam ngamin Ay, diyak man amo tatang. Nuapay mat ngamin akas tuyak anayanak. Ay, saan mo nga ibaga ti kasta? Kita man ti biyag mo ita, ket nagmayatin ti kasasad ma. Sikapay ti mang tultulong iti kabsat ma. Imasinsukan. Gamapay ngamin asa anak ang nagbalin na babae. Ketuan tapi naraswana ka nga rod ti Diyos sa lalaki. Ngam babae tiriknak. Ay, jak amukan ka. Tadyak mo't amo no anya tiriknam. Ngam no siyak, pagyamyamanak iti Diyos, tanadaanak iti anak akaskan ka. Kita mo kat libre pa iti pukis ka o tamamukis ka kaya nga raw. Iswasan yun a kwestyonan, no apay akas tuyak. Ay na, nagwapo matanday ta sumungan ng agpapukis. Uy, siya timang sabat kan kuana. Hello, sir. Anya ti masapul yun? Agpapugis ako ma. Uy, oh my ka, umunag ka. Siya timang pukis kan ka. Sige. Agtugaw ka. Thank you. Ket, anya apukis ti kayat mo, ha? Anya ka di apukis ti may bagay kanyak. Okay, siya akong ti makaamukan ka. Amangan no saan ko bagay ti aramidam ha? No saan nga may bagay? Di urasan kan nga agbayad. Kasta? Wen! Awan pa'y pinukisak, nagreklamo. Anto iti bayad ko. Agsubliak to manan. No kasta, nagustuhan ti pukis mo? Wen, iso nga rod nga agbayad ak. Expert ka gayam. Dituyak to na kanayon nga agpapukis. No kayat mo, alam ti number ko. Tawagan nak, no umay ka. Okay, apay kit din na saan. Daytoy manan ti ibagbagak. Kagurak manan daytoy ariknak. Ngamay na, diyak malaptan. Anya manan, adda manan nam amum apaggagantilan anya. Maininlawak manan gayam. Ay na. No apay mat ngamin ang nagwapo da di amarko. No umisam, ay ana. Kasla mapukaw ko tilimbong ti panunot ko, Hay, sige. Enjoy now. Iyak later. Barang isunti talaga para kanyak, friend. Ibagbagakon. Awan ti agseryoso iti bakla. Sa anak amaawanan iti namnama. Gaputakar bangak mati agayat kan maayat. Hay, makamuka. Ngam da ito'y titandaanam. Sigurado asaan pa'y analpas da ito'y atawan. Agsangsangit kan tumanen. Nalabas kamat. Agyamanak Tapinat gam ti awis kong agpasyerta, my love. Awan mo't lang amin ti aramidat. Iso ngay manugot my love. Katgapo iti dayta, ag-shopping ta. Igatangan ka iti sapatos.
My love, numabalin. Uray di na ako nigatangan iti sapatos. Itad mo lang ang akas. Tausaran ti kabsat ko nga agad-adal. Sana bali. May sala atawain, aggraduarin. Marigatanin dagiti dadakkel ko. Kaya't ko matitumulong tapno malpasan. Awan problema. Saan mo't amabalin at ikabsat mo ti igastusak? Idinto ta si kakat saan? Gumatang kalata iti sapatos. Ikan ka ititid mo iti kabsat mo. Agpaiso, my love. Wen, kasta ti panagayat ko kan ka. Kan saan lang nga sapatos. Igatangan ka pa iti badom. Agyamanak, my love. Aduan na nga ginumbak na. Oh? Kaya't ko taglamas iti aral. Ne, apay matan gayam. Di kayan ayat ko. Nakasikog iti sa bali. Kat isuda ka nun ti agkasal. Oy! Kunak man no siya ti agsangit asan analpas da ito'y atawan. Ay na! Si kamat gayam. Di ka katawa kasta. Tasaan mo nga amunan niya ti marikrik na. Oy! Anya asaan kong amo. Agkatawak tay sumat ngamin ti aramidam kanyak. No siya ti agsangit gapu iti lalaki. Nagsakit gayam. Dandani kami nagkasal. Ngam nang sikog iti sa bali. Ala, gusto daytan apa nagsangsangit mo. Amok anasakit. Ngam, rumbang laang nga awatem. Nalabit, san ada kayo tinaituding iti para iti tunggal maysa. Ala, umay ka nga rudan. Inta aginom. Sagot ko. Agbarte ka, aging ga iti kayat mo. Uray saan mo nga ibaga. Amok agas-gasto sa manen itajay kaayan ayat mo. Tultulungak laang matamak adal ti kabsat na, nanang. May sa taon lang yan, aggraduaran. Ay naanak ko, kasta kadilatan ti papel mo iti daytoy alubong. Naragsakak ka ni Marco, nanang. Iswa please. Agbalin kay kumamat ang naragsak para kanyak. Jack amo ti sawag anak ko. Hanggang numaminsan, ase ti mariknak para ken ka. Nagyaman na kiti amin natulong mo kanya ka, my love. Nakagraduaran ti kabsat ko. Pakaragsakak ti tumulong kan ka, my love. Kasta ti panagayat ko kan ka. Saan kanto ang malipatan? Jak malipatan nga iti na minsan. Nakamaamuak iti nakasingsingpet ang nakarelasyon ko. Sapay ko tagananat kakanayon. Ne, apay kaslag pagpakada kamatan? Pasensya kan, Denver. Saan ko naibagakin ka, tipod no? At sa bahalya kayan ayat ko. Imununa pa'y ti relasyon mi. Ngam ti relasyon ta. Kaya't natulagan ti kasar mi. Anya? No kasta? Inusar na klaeng? Saan mat nga iti kasta? Inayat ka mat. Ngam saan mat amabali na si katipilyak. Takayat ko mat ti madan iti pamilya. Iti anak. Iso apang asim, tamamatan na ko ma. Nupod no nga ayatan nak. Nagsakit, Marco. Nakasaksakit, ito'y amapaspasamak kanyak. Nanang, apay agas to'y akanayon tigasat ko. Agsangsangit ka manen, gapu iti lalaki. Nanang,
Anak, jak ammo no kasano nga ipaawat ko ken ka. Nga awan to ti lalaki amang seryoso ken ka. Gapo, ta saan kamot nga aganak? Anya ti rumbang aramidek, nanang. Ti may balakad ko ken ka, anak ko. Agbaliw kakit din. Agpakalalaki ka. Mapmapanan ti tawan. Kasanunton no awan kamin kan ni tatang mo. Asinunton ti pamilyam. Asino ti kabalay mo. Iso amang sapul kan iti babae amabalin mo nga ikasar. Kat numaadaan kayon to iti anak. Agbalin kan to anaragsak. Gabutadan to ti mangipatagkan ka iti napudno. Nanang. Naipasngay ka, alalaki anak ko. Isong agpakalalaki ka kuma. Ay sikalaang tinakakaase, no agtalinaed ka iti kasta kasasaad mo. Saan ka amakabirok iti pudno a panagaya? Sige, nanang. Tinitag asurutan ti balakan yu kanyak. Da kayo ti inag. Kat amok apagsaya atag ti pampanunutan niyo. Agyamanak anak ko, nutong palem ti balakan ko. Si kakadiday ta, Denver? Oh, apa nakiktot ka? Saan ka kadi anaragsak ang makakita kanyak? Tanagbalbaliw akon. Nagkuhapo ka mat gayam. Imbag man ta na aramid mon tinagpakalalaki. Naaramid ko. Gapukan ka. Anya ti kayat masawan. Sikat ti babae ang nabayagan nga amamok. Nakitak. No kasano ti kinapudno mga gayat. Isu asikat ti kayat ko ang makadwa iti tong palbiag. Kayat ka nga ikasara. Amom ka di ti bagbagam, Denver? Kasanuak ang makasigurado ang nagbaliw kan. Kan saan nakto nga isukat iti lalaki. Panagkunam ka di. Maaramid ko ti mangloko. Idinto ta namin ano ako na naloko. Jak to aramiden kan katikasta, Eli. Ayatan naklaang iti napudno. Nakarkaro pa'y apanagayat. Ti isubad ko kan ka. Sige. Ikan na kumangarod iti panawin ko amang panunot. Iti ibagbagam, Denver. Sinungbatan nak ni Ellie ket nagkasar kami, Mr. Lonely. Ita, addan maysa nga anak mi. Ket ditoy ko anarik na ti pudpudno a panagayat. Gapo ta naasikaso kanyak ni Ellie. To'y pagayam mo, Denver. Agyaman nakpagayam, Denver, iti daytoy apakasaritaam. Nagaramid ka iti desisyon a kasayaatan. Saan a para iti sabali a tao, no di ket para ken ka a mismo. Kablaawan ka, iti dayta a desisyon mo. Bueno papagayam, inka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Denver, at taga Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.